resté dans mon. Hey, Mon gros, je suis tombé, mon camp, ça fait. Tu vois? Ouais, Il est pas attaché. qu'on va lire de son dessin. Dans une curve, cette plante? Une crise de plomb, j'ai poussé. Ah, il était le même dans l'air, il était pogné dans les règles, tu sais. Tu l'as-tu filmé? Ah, j'étais en arrière. Là, ça a mordu un moment donné, là, comme de fait, ça. Je suis bien attaché. Non, hostie. Chris, tu veux-tu le perdre encore? Je le perdrai pas, hostie. Non, mais c'est parce que, comme je t'ai dit, hein, c'est pas le temps que tu rentres dans un arbre que tu perds ton casque. Oui, c'est mieux de tenir. Check-moi le bébé, je suis fatigué! Il aime pas ça. Check mon cadeau de bébé, là. Bon, laisse, j'ai breaké, mon gars, ça m'a fait crocher, moi, avec. Eh, sacrément, man. Je sais pas s'il est loin. On va revenir maintenant. Ah, regarde, elle aime pas d'allumer pour rien, tu sais, ça fait que ta batterie. Fait que là. Non, mais t'as une minute, là, je vais pas dire qu'elle a perdu péter ici. Ben, c'est une bonne chance, hein. Non, mais peut-être que. J'ai quoi dans la face, moi. J'ai quoi dans la face de solide en tabarnak, c'était pas de la neige, man. Ouais, mais c'est pas gros, là, tu sais. Ben, je te dis, j'ai reçu quoi dans la face en tabarnak. Oh boy. Gigaloo. Gigaloo.